acheinaobing. Ishi acheinaobing. Nathum hiyākha rāra jimthei sāda podium la makhuihaida kongli takhaida sāda hiyākha khuirā. Aja hi kayākha khamakui, mi hili, mi hiyākha zipda lei hi. Acheinao hiyākha rāzanghaiya. Ithum zingkum mamang, ithumna khareli rākazang atam tharan hiyākha maleisāmana. Volume teonao jila. Okay, put on some more volume. Hina wo, thāda jang, hikathā hili akhon kazār, chieina ina hili va, hikathā hili akhon kazār kha maringphāmana, nimshol kahai maringphāmana. Hili va khipāna khipākhala chi phāmda laga sāhaina ringphāna wo hi. Chieina arui, ishiwui hi, arui ithumli sāmihaira. Hili chotlāk eina kashi kasā khangakha, ithumna rom katitlaga maningrarla kachir pamda, thāda pamda khalei hili. Hili pamda khaleibingna T-shirt mang sangakha phalat kachukda khalei chi. Kayākha chikatmida khaleila yarui hiyākha vang. Ya? Chi athum pheisā samphangla maningmana, kathāla acheinaoli ithumla talent leiya, Varivarana mikahai talent chida display sāngarokda khalei chi appreciate sāngaroksa. Arui hi athumna sākahai laa chi, dance chi, chikathā chili va, katang kudi mei kaphuk. Kuchai mei kaphuk. Da kuchainao hi meili zanglo da, ka, da. Oi, da, apam thir leilaga mamanlaga amthi kidar lo ka. Then awui khanina hili Supreme thaili, whatever thaili, ha, jiga da, da. Chili mun, ya kali ju de. Aja hi, ara, thot hithā kahaina ithum, achālakha ithumwui atamli, Lembakhulli, o khangatei, Singkapli sāda leilaga khikha va. Laa kasāngaroklaga chungchet, chungchet, chungchet kasāng. Ara va tuk, tuk. Mari sākachek khangkhan ai lungtung ya. Ara dance leina khang, dance la, khareli kava dance khala. Ithum, thāda sāngarokli thāda sāda. Ara va. Thāda zangpamlaga, khuihonla shong masangla shong phalat ngai da. Aphei khiteng khai mo ngai. Ara asak avā ting teng, tho ting teng tiki. Teng tiki laa sāla, laa sāla arui chi chili. Sāda lei chili. Thāda laa sāla, khareli kala shidang sā chi arui va laala. Leishidam sāla, nalung khavāt moina. Nana singda khalei pheisā chi ava, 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 ya. Nana ngaso da, ngala, pa chi khipāsina, ya. Ara thāda laa sāhaila, thāda malung khavāt ya. Chithāi, chithāi, chithāi. Kakhararna ara hi. Kakharar hi laana thot hi. Kala phāmakathā pana hi ungkafu, ungkafu jilo bang je. Ya. Chithālaga chithā, chithā, ishingnao ngalāva chithā. Ya. Thot hi ara jang. Thot hiwui defense system hi mathāna kahai jara. Arana, chieina ne mo. Thot hi khararna, yaronnaobingna va, rom katit khikha sālaga, kafu, yang, kafu kakham, hi rāda lei. Khararnaobingna achālakha va, wai te kha thāda akhongli, akhong masānhai kha va, wai shida akhongli, pon sime chanlaga thāda wai te thāla. Arui thotbingna athishong khunda la wai te. No. Wai te hi. Te laga hi singshang da jara shong shime ta la. Ko ko bi khang je hi kapai ni jora la hi. Mayarnaobingna rom mutit, ngai rom mutit ra. Ara mayarnaobing phone la sang, ngai sanglaga. Skirt thāda la shokhai te. Ngalānaobingna kak ngai ka. Te ajong nang la i, Kali kala meeting akhali vājiya. Iva underwear mang samzatka jida. Chi zatkhanani jimo. Hina ngalākmei. Kachi kahaina. Laga hi changmeili. Pumawui tiger jida. Kha, anaona branded sangkha Pumawui underwear lumong ai zathaoda. Matheimilākla zat zat zat. Tiger pai kan thanam de da. Kha chi yarui rāyanglaga, kashi tarākha shokman kahai ni. Aja hiya, siklāk kahai ni ya sāda lei. Hikathā hi, kamathā kasāli, Chipina shekaphuti khangachāna mo, ina kha. Aja kasik hi, sikngasakra Chipina, kasik hi, katei thongna sikngasakmei kharira, chākava mibing chi phaningungra ot chi. Jida. Ya, Chipiwui khangarān hi vāningde. Ina kasik hi, moya hi, khuirālaga sikngasaka, kazing shingngasaka mibing hi, mi khani kapila phaningungra. Kala thaisangla phaningungra. Chi manā thailaga rot khamrā ja pop. Awui plan ko sai aja sikngasakna de. Chieina hithāda Chipi weather walk ni ngoni. Ha? Ni sharki de. Aja hi ithum atek damnao long 50 years kakashung Golden Jubilee yang. Ringphālāk kahaina, saklāngkhui de. 50 years atek damnaobingna ching shairā kahai de. Ching shairā kahai 50 years Golden Jubilee, aja kakham yo de. Sports kajida ching shai shokshon de hi. Yāmkui yāmkali khuitālaga khamathi khamathi de. Ajana 50 years ching shai pung kaphāna. Aruila, aja S Laholi, ashi khuna, post na ngarānmi kahai thing hi, thing kela thumrāda mati ngarānmi haida lei, thing kela tharāva akhrang shongvā kahaina. Katai chi riki jina, chiwui kela tharā chiva akhrang shong kela wi. Ha. Chieina aya ya, ina pao samphang athishurda, ngalānao, ramtheiva, athumnao leopard fly khayek. Ngayā chongna temchar sāda thuikhangphi leopard fly akhamei shok kaji. Kha ngalānaobing, mayarnaobinglila thāda kha yangmilu, sports va kha ngalā, kashap eina thāda ngalānaobingli, mayarnaobingli thāda, chi sāra jihaida thāda, khalei lei chi phungshok kathā sāda lei. Leina kahaiwui pam maningla, jang, kaikham nayong kathon nayong yorlaga rāda lei te. Yo, jang ne, yaronao kaikhava, sports va kahai maningla hong vālaga, nayong kathon puri va chingni shing yorlaga sports rāda lei te. Laga nayongwui budget na shaimisar kahai va sā. Yang yaronaobingna, chāmang sai ta sai jila, thāda shokphung chonla phaninglu. Thāda aina shokphung kaji vala, kibingin, nayongwui jin, nayongwui katongnao shaimi kasā kita. Nayong mang ni mahai kri la ta zangda lei te. China wa ji mahai yorlaga, lidanli, lidanlaga, lidanli mahai ta yorlaga, ngalānaobingli, na, amaina khi ot sāra ji, meiwui ot sāya, ji sāya, ji. Kha hi, khamathum sālei ji, lei ji, hidden agenda chunglei ji, lei ji, kha thālala, hikaila, ngalānaobingna phaptāmisi phāra, ithum hili, hikai phap makatā vang eina, yaronnaobing hi, sports ungkhuirarla, yaothuingaila pheisā maleithuna camp li, sāmkhakhui thāda khui pamkahai chunglei ji te. Camp chilila pamngai maningte. Socks nang sinang pi pampai ji te. Aja hi rāda khalei Lahowui, Laholi rāda khalei yaronnaobingwui socks chi makhaonaida, namshinaida, kongli ngasāda, da, va khita va, vang ningsang ji te socks. ningsang, ningkala pamda khalei hi. Ya, socks tekhai thā. Aja hiya, ithum apam hiya, thāda convenience sālāk kahai, thāda gari thāda tungzāla, ringphālāk kahai, kala otla samphangser kaji. Taranla mapai makhalei apam. Masāwui thāda ringphālāk kahaiya, kazip sāda lei, arui ngazin mi hila yangtālaga, hili chungmeida imtheilāra sports khavā kahaili. Chieina, ithum ringphākhavai sāsa, aja hi, Laho, Laho jiya aram tuina va, ngalei kahung jida hi. Ngalei kahung jida, ngalei kahung kaji hi va, ngalei kahung ji Adam. Bible va Adam kaji red, jida. Chieina chiva leikang chi hi kathā wai so kita Laho ji ngalei kahung ai jida red. Kakhalat leilāk phok haida. Chieina, aja ithumna kazipda khalei hi, mikumo shokkhavai apam, mikumo semkhavai apam, kazipda khaleina. Ringphālāk kahaiya, kazip sāki kajina. Ina Facebook li thāda, ina kashika thāda check sāyangki sā jiakha, ajawui sports hili, hi update sākachuk tui. Laga hili thāda, yaronlabing hi, thāda jang, amui thāda kaplaga, TAKL 2018. Yo, hithā, hithā amui thā sāda te. Ngalānaobingla, thāda selfie khuida, thāda mi hiya jang. Kapao sāda, kava thingla tung shaida sāda. Iya thing shaida ila, thāda, amui hila, thāda upload sāngasakngai. Thāda ngaphit kahaiwui awon ye kahai thā chila hi tu. Yo. Ya. Chikhala sāngasakngai. Ara chikha chi. Ngorali va, nawui khikha masālāklei thāda, yo, thāda kaji pa chili va. Tamkhui pa leila, kha nawui ngaphit yangkahai pa hi, aja TAKL 2018, yo. Chi ya. Mibing jing khiwui eina, chiwui eina de, oh, thāda sālaga. Chili tamkhui pa khalei ji. Sports li thāda chithā chieina katang mikahaina, shaomikahaina, chi awon khekni ji. Thāda jang, thāda chi, ya, David Long Bible ya tongmi, phokpha chi khararchan chi kapiserda khalei chi, David Long li yangshaida kapi maningla. Kha, chiwui eina tamkhuiranu da, athumna chi khararchan chi kapi maningla. Kha, Facebook li khikhali, thingkhang phitui, phidailaga, yonda shaokahaina. Chithā hi. Chila kannadala. Thāda chienaobing va, thāda ithum kannakapai masāsa, matanakapai masāsa. Aja rāchungda thāda, ina thāda city, ayarli zatlaga, achienao. Chibing china, akhamawui, hongwuibing chi. Akhama ithumwui achie, luiramli, pakraningla kongwui sāki bing chi. Ichāwui part khuiserda khalei. Akhama ithum kaching ro thāna athum yangki te. Kha ishi achienaobingna pakra sāra, pakra ma Tangkhulnaona va pakra, pakra. Akhamawui pakra, akhamawui kongwui khipā sāngai, sāra kaji khipā leida. Akhamawui yotpi sāngai kaji khipā leida. Shima kangsāli machā kayākha zang. Chini, chini. Chieina, thāda ichāwui talent lei, chu, arui hili thāda, kasā kahaibing chi. Abo, hi, hiyākha mathāda sound system hiya, lim kashungmei pālungna hi. Hiva ara, nomtam shāda da jite hi. Kathāi. Hai, yaruiwui tui khanganāla phāzila. Yaruina khi hāngmei, khi theikhuingai khala jipa chi, chila ngasakmi sākha ringphā jila. Aja hili athang ina, ngashun chong i hi, ngathumda da pat da kayang ja. Sports khavang chaiwui chili, machupaimei kamcha kui chi, aja hili la. Sam green la theilei, purple la theilei, white la theilei, yellow la theilei, red la theilei, pink la theilei. Chieina, thāda, Colorful sāmeithui kaji kazip ithum hi khilāka. Ishāvāna phone rāpamda leiya. Ishi hi mathang mathangli thāda kachungkha leida khalei artist bing hi, aja arui hi John John la hili rāhaira, ala Raphei ngalāna, kazālala Raphei ngalā sālala, azewui yaronbingli thisanghaida aja hi a rāda khalei. Aja a hi, aram taorāra da, taorāra da leida khaleina. Kha, nathumwui pāngli lei. Kum 65 kākahai tangdala Imphal tāda kali. Arom hili kaphung kādala. Awo 65 la arom phungda leina. Akui nganing kaphunglaga bus li kātonglaga, bus li kālaga, kalok chili ming chinaoda chili kātonglaga, mangā shong shong chi, wut, chieina brake phā, chieina nganing, akui chi nganing chi malonghai. Chieina malonghai kahaina ana mangā shong chi vālaga, wut, chi vāmalo chiva. Pur, da shoklaga. Khamor hi phuihai. Laga mamala tsil pamhaina. Laga ana arva ngachim khuiser kahai. Chieina national awuili pam rumbing ki kabing na. Oi, awo, ini kakachai bai. Ya, ngarai unglaga, hei, chamdei. Kha shivam chang chi. Awui zanghailaga shok chi arui lam ngachim khuihai. Thāda, thāda, ithumva, chang, thāda, shichin theiphungra, chang hi. Ara tānghaira. Yaronnaobing, yaronnaobing hi, arui hili hotel ngalānaobing shālo, chang. Hotel li zatkava, chara khamangnaola, khararchan sānaola, chā mangmala kula, khamor mamkala. Chang? Laga khain khala, thāda. Chang, thāda ara tālāk eina, ngalānao pamhai da. Bidang re bal. Shimli chikdam ning ko. Shimli ungla chak mangla. Ro. Ro. Khain khamkha da hotel li. Khamkha yingda. Shimli. Ne, bidang ne. Akor li ayarli ma man rek na ni. Da. Akor li dan sak rek. Khangachā shimliva, ngatei hāngngai okthui. Chang leise. Ithum Vareshi mirinna chithāne. Arui hiliva, sports kharāliva. Thāda meeting house li khangathor hili ground liva. Shi, eina. Udong ya shung ba kali cha afi. Vareshi sai mi akhamang khanimang, thāda namang pamhai. Tangkhamang chi tangai jiakha Vareshi sāya. Sak jimo. Yarui da shungmo kahorli Vareshi sāpailāk. Chieina biang khareli, ngalānaobingli sozatlaga arak zatpali va, zatli khai khangkhan zatli. Shimli. Sak lei thei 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 hi. Chieina ngalānaobing shingngaina okthuilo, yang. Ara atam hi, sakngai, sakngai atamna hi. Ngalānaobing hi, arui hili yangda kava, amik, elephant pun, hi. Ara ma ung matap dai ka aming phinti, phinti dao na. Ma, da. Iramnao, ithum ngalānaobing hi kachungchāna amiknao, teosar jila amik hi khangachai ithum miyurna masāpaila. Kha miyurna masāpai sālala haokhuida mayangli hakmei kha hi hi. Kaikhava shaomi kahai thāda zatda ya. Ya, nava se, church li Bible pāsang jimo. Bible pāsang labu chi da Bible rāpāra da pulpit li thāda, podium shong chi rālaga awui mascara chi chungna da sāngai chi. Tuk kaji mic li tong tong. Nahi. Ya. Mascara ritna kahaiwui chang hi. Ana amik khipda li tak kaji chi tung. Mascara nala tung tung. Rai. Ngalānaobing hi thāda tei kazak zak haina kara tei amik chi khi kahaina tei ina thā. Mi kathili vāra, mi kathili vālaga la thāda apamlaga. Mina so so chapka. Ala ngalānao sāda, ngalānao chapngailāk haomo, chapngailākte. Then chapngai kha awui kajal mascara le phingli kha. Chapngai sāla da pom pom laga. Chapngai kha, laga chara ji, awui kajal khikha shimān pa shim ja pan point. Hi arui ithum Tangkhul ngalānaobing hi tarākha zatda hi. Then hithāla, kha yangmilu kaja, ithumwui legacy kathukka pa chiliva, chara da hili, shimānhaipaishina, mithaipaishina kaji pa hina, sakmeikharda zatda hi ya. Aja ngayā ya, ayarlila tarākha zatleira thāda, ichāramwui kannakhavai sākazat chungkha. Kha long mareng samsāpaila, chieina, ithumna masākharar kasik si kongrarao ya athum sākazat sāda leina. Chieina chibing chiliva, atam miphalungki jina. Ara aja kum hi 2018 hi, hina iwuila khanao sāhaora, hili ara 2018 wui November, September 20 thāliva ila lakh yar sāhaora. Chieina, khanuithotbingli rātheilui kaji, thāda, hithāda marātheilui, aja khanaona, thāda mathāda phingva, kathāda pok pok tākahaiva atam lālu ji. Ha? Kha, ina ngachang thāda nang lakh yar sāda pamlaga, ngalā kha aja ya, aja ngalānaobing hili rāsho kateonao, aja ngalānao kateonaobing rāshi khalei ma. Ai, te, te, te. Laga ngalā khuisi da khaleiva, athumda vang hai, mei te, teokha arānao sākha, uncle, uncle vang. So, ya. Ngalā khuisi da vang hai, uncle, uncle. Chieina va kha da amei, da ko ko, teokha jan hao pai da. Va te uncle. Chieina ngalānaobingna hi kha pāmilu, laga, ithum kathāla tarākha zatda lei, uncle ho phākahai, ya. Aming pok phā zatda, shongfa phei makakhuipai mi tarākha zatda ko. Chieina lukhamashanwui alungli, kala chākapaiwui alungli, achei long phā, ya, achei katamnao long hi mai shi, mashingsakda kha ithum akha eina akha hi haptang lok hi. Arui hi pung makhi kamaningra ngai, ithum hi pamvā karpuki jina. Yang, chieina, hilila, arui hi, chonchonna pamda lei hi, awuila hi, aram chieina sākahaila leipu jina. Chieina chila sāki jina, mathang mathang hithāki ji, da leida lei. Ngalānao ina kahāngna chi, achon thangla, ya, ngalānaobing, arui chang chi chana lākda lei, hili, phone hi masālai ni yek, kakai lei, hili dragon cake chi chana lākda lei. Ya? Nupainaoli dragon cake. Ngalālakhava asā pangting ngaoda. Hili dragon yeklaga akui mei kaplaga thāda. Yeksanghai. After 20 years, hili phathuikahai chili aram miri shimpan mungtanda sports li phat katheili thāda ungshung phākahaina. Shimpan nampan mungtanda. 20 years hili vāki. Awui nginer kolaga sarar ngai rolaga lui ot thāna dragon ating dar sa. Dragon akui hili pamsā jaro, ngai ro jan dragon akui ating pam. Chieina anaoli nao chapchai jin naoli shimān sāda khangkā ja naopan. Yo, dragon akuili khipā zangmang lengida. Chieina mayarapa chila thāda pangthei hi, kasik chili arui hi ithum kasik hi, oi da kasik hili. Alao ya pangthei hi, wuiya hi, dragon phara phara, karkao. Yang, atingnaola raonao, tai sung. Laga yeksangkahai da sikla, awui yeksangkahai chi, ba thingphā thingthuk eina aman da, awui khekhaoda, pangthei hi, himang eina, siklala ta kathi rena. Laga nung ya hokla da tiger ni da. Kathila sāda kaje. Kathilala dragon khikha phara phara chi mana da sāda kaje da. Ara kasuira kaina chiwui khaleilaga. Aram khu chi khu ithum ishi sāoda, khu te naomang sāo. Then ara church li deacon sāla da ara. Pangthei dragon mai deacon sākahai da. Ara pangthei hi dragon phara phara mai na da hithā shungda hi yektālaga ali, alamang eina da sālaga. Proho phākha chichat kasuili. Proho ashee tik, tray li khanglaga, pāngthei phurphura mai na, achi. Church member bing makhuileng sāda athum zat lo zat lo. Then chieina ithum hi, ya, yaron ngalā sāda, adi ithum hili kachipta khalei thāda ithum hi, o, thāda pamshonki jini, akhama avāvala ungsāra, kala chili church khu ungsā atam thāda man, pāngthei phurphura mang eina, church li ungpamki kaji, khuli ungpamki kaji, kathāna sāki kaji, anaongarāli hāngchinki kaji, avanala, rongthei hili. Karkao nao hithālaga yek pamlaga. Anaoli thāda hāngchinrarla jida. Ya. Thāda hikathā thuklāk eina machukvālaga. Akhama i kathāni khala kaji sālaga. Aja yaron ngalā sāda laga thāda. Ichao ningchāngli pang, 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 pang sālaga. Selfish sālāk eina masāmada kha machukvālaga. Akhama ithum kathāra. Kajipa hi machuk titite. Ya. Aja ithum achewui luiramliva, ithumwui khutketnao sāda. Ya. Miramliva, church phangnaida. Mi church member chi chungnaida, offering na mung shaida, paingai shaida. Mo. Mina mapairarla, then member chungnaida, paingai da, kata kashang chi kasāla. Ishi achewui katetina mang sāda, akhana akha chi leishingrokda, thengrok sāmo, then, da mati speaker panala da mati man, chidai, chidai da mati man, last bench li national lo khon sākha, theka wan pong speaker pa. Ka nai lan ta ka, chi, cha ka nai di pong na jang. Speaker pana pulpit li pamlaga national last bench li khon sāda, theka wan ta sā. Ithumva, leishilāk eina akhana khipāna khipā sāda lei kaji theilaga, okthuida lei. Chieina achewui ramliva, thāda ithum hi, khi ramli ram ithum hi. Chieina akhana akha khipāna khipā sāda lei kaji okthuilaga, ithum hi leishilāk eina okthuiki kaji atam te. Aja, chieina no, chi ithum akha eina akha leishisa hi. Chieina va, ina hāngngai pana va, arui hili, laa kasāda khaleibing, khikhabing, khikhabing chila. Athumwui profession chinglo. Ya? Au, hila kai da phakai. Ai, na kang ma da shi kang ma mingla. Kathāla, chak talented sālāk eina da, tang, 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 tang. Ahangli va ta kachāng kaji. Chieina. Ngalālaga tung, tung, tung sānu chili ningchāngda rākhuilaga khamanu ram sākachui va haikhangai ka. No, sutui, sutui ko le va haikhangai ka sākhui. Talent sāshimān ni haidi ji. Chieina arui ina leishida khalei, leishihaoki ji. Va chili. Awui talent lam thālāk eina yangzak zaklaga, awui chili ina thāda, talent katomra, iwui chili katomlaga, iya thāda, awui chili makhamla, iwui makhamla thāda. Leishinaida shaoting jin thei kan tum. Ngalālaga khuikahai, thāda, masāpaimada thāda, o thāda, katimira rātālaga, tangkhamangli thāda, chipi rāzangphāla yongrorhai. Chieina masāpaimada thāda ungtai, ungtailaga leikashi maleila, thangkasang pongli thāda khipāna khipā ngui lim chieina pumlaga, oshim yung yen chin kanang rokhai. Aniu mili chi, naole da aram mapangpai. Aram kumhaoda mapangpai. Leikashi malei chi, thāda khangchi lam kumpam. Lukui khanglaga okthui thāna chara chi. Then ngalānaobingla, yarnaobingla, yangtam tam, khipāna khipā khala chi thei chi, hai. Aja hili thāda ithum hi rāsamphang hi ithum hi, hilila changrokda khi kasā, akha eina akha sāda, ungshungpai sāra, kathāla mayongrorphālu. Mayara chila kathāda lei, chila matheineng la, chila kathāda lei, chila matheingrok lei. Chieina chikathā chila, mathālāk eina yangroklaga ithum hi, ot sāki. Naoshinaobing hi, naoshinaobing lei zanghaoda athum vāla, tiap kha mahāngmi masāpaila hi. Naoshinaobing chi, anaobing chi, tam, anao chunglāk jila shi hi. Chieina nao chi, nashili khangning ko. Chieina ara, nao ashi phangā thuhao. Chieina nao khararpa chila, lairik katamla thā, makatamla thāla, exam kathāla avāvana, kathāda lairik chila mathei, iramnao kha, ala matric thāli zangki ji. Laga, ali ishāvana, yo, nala matric thāla jingla. Ma, aja thāra jiwo. Thāda chithāda phap makatā chang, ara naobing chi exam thāser. Exam thāser kahai chi ara va. Khararpa chi class 7 li tamlaga ala, ya, luishong sei tāhom kahai. Agato kathum china result shokhaida, ameili hāngngaina haida, tui, ngohom tālaga, sui lui chi tālaga, tāyang chi amei chi ara, ajili lui chili, seihom rum sai. Ana vaokahaina, agato kathum china vao chi. Oh, ishamei! Da vaoda china, oh, da, oh, huika. Oh, result shokhaira kho! Da vaoda china. Ara, amei chi. Oh, i pass masākhala! Da vaoda china. Oh, ishi pass sāserlaga namang fail sāhaira! Thāda vaoda china. Then chi vaoda chiva. Ukhanang nai da yorpak awui singsa khaili haida laga alungva chi vaoda. Ning sāsāna chida frustrate sākahai chida. Fail sāhaira chida class 7 da kathāla. Fail sāhaira chida exam mathāda mathāla. Laga da pao chai da tongna haina. Khai nga ha, hertai laga alungva chi vaoda. Chiva haida la chi. Aja chi. Ara class 7 china phap matālākla alungva chi yur sheba sāva. Yur sheba sākha, zat kahāng kha, hila phāda. Vāhaida chi. Then ara vālaga chiwui ya, sipai sāla pamda laga, yo, khu chipa chi vālo zang khamang naobing athum, khalei chili vākhuilaga, yo, ground shong chi, cement tālaga, phi phi, mali sānyao. Then ara khuda chi, khuda chi ara, ashi yaron kharda khani, cement tālaga, ting rālu chili, then guribi. Ha? Sāshilāk eina, nongmei singai thingna, pen kuribi. Ya, sha, ha, ba, nije phale loi jaina, alok malis kori di. Ta, jiva. Pareng ai nongmei sing ba, ara ju ba ne lo. Niya jong hi kan to sik sik ting shai kin da. Pen kuribi, pen da, da, pam tu, gara, na phi tu, gili, to, ting khanga, gili, tang la hor, yup, da khanga, da, pen sāba, gili. Ali ni shao ba, yang put jao ra da, ala. Khuilaga yang, da sālai da, yangkang jiva. Athum class 7 li tampa, chi sāsā ji. Then athum so de, zang khamang, ala bai min ji. Then, manglung chinghaoda, yangkang ji asāsā ji. Ana, pen kuribi, kajina, yangkang ji asāsā, na pa pen kuribi. Da kajibana pen sā, kajibana shao kaji jin ya. Akhabana pen kuribi da chi kanga, na pa pen kuribi. Manat lom khai da ra, kashao la mang, shaiki jiba la khamang khang da ra, khipāna shailāki jin the. Akhabana na pen kuribi, na pa pen kuribi. Hithāi manat lom hai jin the, ithum ji. Siklala ithum hi, aja hi aruihon big di atam ning. Ha? Ai, tharkhui thāki jina ya. Ha? Tharkhui bai, tung khalei da lei da. Naoshinaopa hi, thāda, yaronao tuipok de jaono. Hi zat kathā kathom makathei. Chieina thāda miwuili thāda, awui sonaoli vā jiva. Sonaopa chi pharsā sai. Laga ali phazālu majilāk. Chieina sonaopa china pharsā chi yāmkhai sāhailaga amang chup sāhailaga, ana da yāmlaga, "Eh, ishi achipa chi shaide de." Laga pamlaga, akhapa china, akha chi china, "Oh, ishi atungpa chi shaide de." Ithum hi ya, ina kaphā kaji hiya, kachipāna phāmeikhala kaji hi, kachipāna kannāmeikhala kaji hi, mipāna khi, thāda khi observe kasābingna theimei kaji. Then khararnaobingna thāda khi, ithum khanuithotbingli, khina rere, hina naora kajipa hila, kahāng khamachin hila ithum hi. Oh, athumpāna theikhamei, athumna kahāng hi mashungna te, khuide. Aja hili rāda khalei hi khanuithotna kachungchan. Ara matheimang haira hi, thāda hili khararnaobingna kahāng hila thāda, ithum khuisanglo, ithumwui longnao hi, malingmei phaisā hi. Aja hili, aja lui ramwui eina, ithum hi thāda kum chi thāda pamna, Shaktiman tongmana penalty ithum. Ningla, khikha sports sāra, Shaktiman tong, thāda tonglaga rāsāra, tamui, tamui, tung rāsā, rāsā. Pung akha rā, tamui, tamui, Shaktiman na rāsā, rā, rā, Ishina, aja wai de thāda ishina, aja katamnao longwui thāda, ishina thāda reorālaga, zingkum tharan khi nganāhaira, chiwui alungli ishi hi platform akha ishina semlaga, aja katamnao long hi mathang hapkhanei platform li khuikāmilaga, ishina namkāmi kahai hi khi lei. Thāda, yara next paliva, sāpai kava, bus kahao, Airbus kahao, then players bing rāphungtālaga, Ronaldo lo rāphungtā, rāphungtā jida. Iramwui Shaktiman, then Khongjaina, nakhoi Shaktiman upa yade, tamui, tamui shakna jida. Khongjaina la jida, hāngzuk la jida. Tangkhulva Shaktiman theipaimana, tamui, tamui sākhangaina jida. Thāda khangachei hi ithumli rāphunghaora, ya. Okathui khangachei hi, thāda rākathuktuna khi. Chieina ina kahāngna. Khangacheili ithum mangacheira thuka ithum ngakhaora. Ishāvā hi ina kahāng. Ishāvāli phone mikahai hi. No, thāda paimeikap kaji phone aming chi, thāda mihaisālala, masingtheithu. Chieina thāda aming phātāki tik, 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 aming phātāki chieina thāda, iwui aming hi, iwui spelling chi achingli pida kapida lei chi, pakmida kapida lei chi, phātāki chi, ara ABC aching tāki jangmo. Chieina ishāvā chi phātāki. Hey, nawui chi atung chuli sung. Nawui chi A li sung. Thāda P na A li sunghaora. Ya. Then ikathāva aming chila T eina haophok kava, T eina haophok chila, chila A li sung. Laga sākakaphā, thāda tak chili thāda pumthang thang phākhui sāhaora. Thāda chini, no thaman khaida ishāvā long hi. Kala thot chili ithumli thāda, ithumna chili mokshira thura jiakha, ithumla no thaoli te, ya. Shiva kakapwui khararchan mang langaida. Mipāwui kathak hi, akhalatta yongzat akhong thekzat. Chak thak kaji speed hi. Chieina ara ana chi, awui kathak chi pai nung ngahong zatlāk jino ahi. Chieina ngahongli vāzang chi, kula kashi chi. Nongmei shingla vāhaida. Shiva khamā chu kaya kha pam. Chieina khamā chaoda Shiva pa chi, aming hungping eina kharā tongli khayao kida pam. Vācham chieina da. Khavang chida ara chi Shiva chi shir yongshokki. Avai, chili leikasāna shichinabing chila thāda, akhu sālaga rāyongshoklaga. Chak thakda rāyongshok shida Shivana chak thak sālala, mipāwui kathak chi tengteoda, chi khapla, chi kili khapla tākahai lei. Phalat kahai. Awui kalāng ama chi thui phalat kakang shida tungli kang chi thinili kapam sukle. Yamdalaga ana Shiva chili, ngahom pailākra ili. Da, manushilakha thāda kha yamda. Manukashi shida ako kala sāda kapai hung chi ana pam kui thing chi motheirong sā. Chieina motheirongla kala kasāng mung jangra. Motheirong chili pam ngai pam tak ngai. Matāngaila thāda namphuai na pamla tak ngai ta. Rākakathang chi, Shivana rākathot chi, khaisang aphi, apheite kitli vāmei khalei pamtan. Katālala, mikumo ningli katang maleila, khi shaphaira chi maleithumna. Chieina atung chili, aphei shonglaga, chang, aphei shonglaga, aching shong, akha taka phuti chaora da tāli hai. Chieina taka phuti chaora da tā jiva, lungchinao chili zangreikalaga, saraonao pam chieina chili kakhui, chi kakakhuira da saraonao chi kakhui, ka, nongmei singda ka jiva. Awui kula sā, sarao pamsāla shangkhu pamsā. Laga shangkhu pa chila yam, ana pamda khalei chi, Wangshongpa hila mayamda kapai. Lungchi lungkai chi. Ala ata chiki jin chi. Chieina ara shangkhu position hila. Paikharam ningla, mipā chi paikharam ningla, khangatei option makhalei. Mipā hila aphei shonglaga ara kakap ningla option makhalei. Chieina da kap phunghaoli chi, shangkhu ningla ila pairor phunghaoli chi. Mipā china nongmei chi khangkāla tung chi tung chieina ngao. Ani situation ni tung ngao situation ni hai. Dai tung hi, kine, alai tung okthot chi jang, pairei pairei te. Thot chi, ithumla mayampai, phei sāphung chi, okathuili kharā hi ithum chi, ithum chi phei sāphung chi ne, chieina, khangachei rāda khalei chiwui alungli ithum chila ngacheikhuilaga, chili adapt sāshapki chi maningakha, ithumwui situation hi tungao situation hānghaira.